Babi. Dwi'n methu coelio dwi'n cael detention eto. Beth ti'n dama, smarty pants? Wel... O na. By fi oedd o. Oi, beth ti'n dama? Wel... Awesome. Mae'n rili hwyr. Lle mae pawb? Fel wyneb y fedd ych chi'n neud yma, mae pawb yn mynd adro yn y gael ei bita. Gael ei bita? Ia, gan Ysbryd. Ysbryd? Dwi'n mynd adrof. Mna'n swnio'n berig. Be nawn ni? Mynd adra? Na. Sgynna i syniad. Mae'n tyw gynna nes gynt i. Ydy hynna'n digon? Dewch efo fi. Dwi wedi clywed bod yna ysbryd
ydw yn y Galeri Caernarfon. Awesome! Awe! Action! Action! Dwi'n meddwl o'i sydyn. Dwi wedi clywed bod yna ysbrydion yn galw ni. Galw ni?